ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯍꯦꯚꯟ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟꯗ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯁ ꯇꯞꯊꯈꯣꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯂꯁꯦꯕ ꯑꯍꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯥ ꯁꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯧꯃꯤꯟ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯨ ꯁꯨꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤ ꯙꯅꯔꯥꯖꯇꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯎꯁꯣꯞ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯅꯥ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯔꯦꯗ ꯅꯦꯜ ꯄꯣꯂꯤꯁ ꯁꯪꯅ ꯁꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯥꯔꯇꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯦꯜ ꯄꯣꯂꯤꯁꯁꯦ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯆꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯪꯕꯤꯌꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯈꯣꯡꯕꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯁꯪꯕꯤꯌꯣꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯁꯪꯕꯤꯔꯒꯦ ꯆꯦ ꯏꯔꯣꯝꯕꯁꯦ ꯐꯨꯠꯄꯗꯤ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ ꯆꯦꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯔꯣꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯁꯤꯔꯣ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯆꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯥꯔꯇꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦ ꯌꯦꯔꯨꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯔꯣ ꯆꯥꯛꯀꯗꯣ ꯁꯠ ꯁꯦꯝꯃꯣꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯆꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦꯕ ꯆꯥꯛꯂꯝꯒꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯤꯌꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯃꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯁꯤꯒꯅꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯏꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯨ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯦ ꯖꯁꯃꯤꯟꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯗꯤꯌꯔ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯝꯖꯒꯦꯀꯣ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣꯕ ꯔꯤꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯖꯁꯃꯤꯟ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯖꯁꯃꯤꯟꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯎꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯖꯥꯠꯂ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯔꯣꯕ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯄꯥꯎꯒ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯎꯔꯨꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯖꯁꯃꯤꯟꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯖꯤꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯅꯤꯇꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯕꯖꯥꯔꯒꯤ ꯉꯥ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯦꯝꯅ ꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯇꯥꯅ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ 900ꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯇꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯦꯛꯁꯅ ꯊꯠꯂꯛꯏ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯐꯤ ꯑꯃꯇ ꯈꯟꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ
Maxtu pot yolibi nupiduda paisa pirami. Sebo, lising amane, sidagi dum laubiro. Yare. Ado, napadubu nupi amasu kainakre hairine. Amasu mukchen tawre hairine bunga. Mado, aigi panate. Ay ma, ibunga sese, achoibado sida leire. Yare, kona laurage. Max yampingna mamagi manakta lai. Ima, yumhalase. Kaidoba yaurage thoy. Ima, ay ipahat kani. Hayide he nangwa. Ayam tanindre, Ima. Soise alas lao. Kaino he masiba. Otok na pingkreda. Anita madi majanupa Maxu mayumda hankre. Pinky su mana chatluba lichattugi matung ina ware. Hanubina senduna Pinky du amuka suluhong bire. Adusu nupi thiraba nupa amada. Pinky maichak tu khangba ngamdadana pena kapchari. Lai patibigum sanaraba. Aigi punchi se karino. Aigi mapogasibo karino. Ayam pende. Rosigi machanupi du chenkre haiduna phingau setpa nupa ahum Rosigi mayumda laklami. Rosigi nupa du meeting dagi halaktabaga wafam adu kona khanarasi hainare. Nupa ahum aduna Bhakti amataga. Rosie, kaidaw ino, mapaga laiti. Wafam sibu. Wafam dugi oira badine, nupa mayum do ina hang biluro. Waraw biroy. Thong se lonchin jarage. Misaw am sangi. Rosina thong hek lonchin kibaga nupa ahum duna sonahawi. Kaida manine tawri baside. Nupa mayum do oina uhongase. Aduna pharani. Sidi yara roibo. Rosie tu somda nupi amaduna irang tauba nongmonomagi henjilai. Grace na tamo aheng birthday niko lakpiu ko kauni. Hoi mawongi ngage. Laktaba yaro haisinaidi. Grace khara kapsanaraga hairi. Rosie na natawgengi na tawbane nungshibi. Kapkono se tamo yengba ngamdeba. Tamo asing bay lao ko. Tamo nang se am nungshibo. Sonia ga pari ga su mamanaba magi mayumda lakle. Pari thong dulon sinkre aduga Sonia gi manakta kapli badu thembirami. Sonia na ima phatabido mapunsido sane sa. Pari na kaisu khalurano se magi su matam lakhini. Adungay se. Sonia su madu ubada paribu nungsina konsinjay. Dada, aibu punsi chupagi thadok piganu ko. Thadok loye nungsibi. Dada, yam nungsiye nangse. Aisu nangbu yam nungsiye. Asomda na parigi yumda, parigi mama na. Ay dine, imaw do lawsin bangam loye. Mama uktabigi machani mado. Mapana, mama, nang budumay hay ganun eh. Maray bakini khandok lasine. Yare moy baba, yare. No he khongo. Ay dine ngamsadre. Karino ne mama. Nang ne, nang sima. Somda Rosie du sauning manduna machanupigi phirol mai thari. Yam khaningo nang aigi mayo laba natro. Sidagidi nang amukhana changakpasu yararoi. Premgi yumdasu Premdo chawthau haiba yade mamana kaurami. Gethabina se sigra chasilo. Ima ai chaningdre. Karigi chaningdabano chadaba yaroi. Se ima inbige se. Ima yare thokpiro. Ka sidagi ai ngahakta pothasage. Phare phare. Ado posidi sakhaiganu ko. Aikhoi ma sidiba. Ai bongang machagi tapta mana khali semune. Kuirabagi tungda kaboklai amadi ningthem dukan phamna wari sanari. Kaboklai na nungai daure ko aikhoi soise. Ningthem
ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯍꯣ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯣ ꯐꯝꯕꯤꯍꯧꯈꯨꯋꯣ ꯅꯅꯥꯏꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯣꯡꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯕ